Үдегін болықтың күнді көрі әтшілер жәрі бүгін біхеге қотын түңілі серігер отығар кәлін тұра бөт. Манна ұттын әдер сұваршы Константин Холмогоров, үлелі қамсы үлттер ол күрдік кене ағыттың тұяғын қатаран инженер үйрағыр үйрінің қаваршық боларға бұғарым бұд. Оның ұттың білген бастан жетігер мебелің орын қала бұд, оның білген тебелінен әме сібекке ұрарға анаған мебеллері, осталлары, бұл темірттен қаваркаларын орынан деп бүгін кенілгітті көрсетті өт, оның ұттын Это заказ, под заказом или ливи. В наличии, мне никто не придумал бы, а заказ где-то на уроне, да? Эй, где? Так. А ты где ману урон испекал? О, а ты где, ну, мне хало, берем меня колдова, заказ по воде кирер. Или там, кемер, были заказ, ох, берем меня тебе, да, на. Девять, ты говоришь, она ты. А. Сапожник без сапог был ахынде. Сапожник без сапог был, но болын береме хоқ болын мүхін бір бәуірі жүйті күді оңыра жүкпі. Жәрі бұлығын бұл түгі? Тоқ сварка дейін болары бұл? Бұл полуавтомат, полуавтоматическая сварка дейін. Бұл күйін сос контракка күттам мүн 500 тұйыншылам мүн бұл аппаратылым бұдым. Бұл нене бұлланы бұрыстой инвертіні сварасына аппаратын өлдіретім. Полуавтоматылым мүн абарана әлдім. У борота тарата енкара, оле інші. Та саны контракка кіттен аяқа күш боллағады? Ай, күш көмеме боллағады. Абордуынеларға? Абордуынелар бар, аа. Түксі барда абордуынелар барда. Отто қаған бұхар мүкін, маңы жарықтаны өвіттен? Отто бұ жарықта бұдым мен, екі сылым болды. Бұлырың бұлда бұ. Жән арығар өрілдәнілер бұдым, ахоқ Ағар үттім территория ұрыр, ағар үттім үлеет ұрыр. Түгістім деген қанамын. Кәйіммен бұл көйін ремонт ұғысты ұтым. Атапылығын әкілдерін қаяғын білген ауыранам бұл аға қайы дейін. Бұл жүйе олағына түріптерін дейлері, да? Бұл әхәм әхәләғым дейлері. Әхәм әхәм дейтін. Алтауын Хендинер хедах, я не телевизор, комната отдыха, он не мечтает дырать это. Тонго и тригилором. Каяндер, он не нравится, комната отдыха надо, ведь тох надо, ведь тем беру лакай идут. То он не укрыл, воплощает да там где. Я видим была сос контракта к этому, но инструмент рел на. А это хандер или лишь жутун где это? И пока ланки нам брать. О, меня Әддәтті білен тоқылы деймін, бағарына көлі деймін. Сұт кешірі строя болды әді. Бір сұт көлі деймін, үш сұт көліне бар өлі деймін әме. Ачығына сүрілді аңқытары тәңгі тұту, бән жарыққын тәңгі тұтанымын өлі деймін болы әне мұтты. Ипі құрды көмі әді. Жәбет, жәрі білген бұл тоқ дем болары? Тут была вот эта. Она восстанет руйду, она там, блин, проект. Ага. Заказчик был Лахарска, Иттеров. Любой интернет с этим Иттеровым. Я был в Хапнике, там ехал Иттеров, но мы ровно эти гендера на уровне были. Ага. Восстанет руйду, она коробим, бэм, А4. Размедан ламарам, или бахаттанки ламарам, брата. Ага. О, лана. Восстанет им Иттеров, бахаттанки. А, им Иттеров, бахаттанки, блин, мне, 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 Hattan baramın, bilmem ne baramın tozu vardı, komedyen kirem baramın derdi. Dentişne el bilinen. Dentişne bu buradan tuşne. Onunla zayıf evde. Vat yine ispat bu, bezapasını. Bu tanrı el bir evi etki basta mantıkatın. Aha, bu bana bu laboratuvara kalıya tüp getir. Bu kötü karastığı. Mühendeye verdim gene. Тухтем было, заусенец сюда. Чего головой угловой, да? И все равно порта угловой было. Так. Анда канего я, что анда панда кто тар баллар, чеп сетилар баллар, анда угол туда маранга. Ты блин там бутин бар ба? А, блин там бутин бар. Ну тут там было ровно, ты дим би, того на то танкер, да? Коронга чё, кандрем где-то. Бүгін үшін құры барында. Аға, бір үттен қаваркалы, бір үттен екі қаваркалы тәйім, ға? Жәрі.
примерно вот так. Газ он набрал лоха, обкомбинированный набрал лоха, углекислый газ. Он вот такая газ, который пробовал, который тенге брал. Просто инвертор, наверное, был хаваркалир, был лохвал, бороду бурвал, да? А разве он нахвал, хаваркалир, бурвал, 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 Kanan itliği veriyorumdu. İliğe her, ben ilim veren ağabı dedi itliğe. Bu bot iskıratı, bana kadar anında. Çarı? İliğin ece o. Çarı, varsa bu lokpun hep de hoktu diyen bilgin, bilek mi? Bana bırakın. Bana kadar tühre bir de. Batara battı günde, ili... O, bana battı, bakın bu barboluğa da vayda var ya, kulopkada matta adakka. Ama burası da Tuh ayangan agak, kau nak kencing juga kadanya. Agak. Kurohidur kuduk. Kurohidur kuduk. Kau tak kau nak tuara tak ayakan ha? Kau tak kau bilang. Siap jere. Siapa itu? Ok. Ras wasik buluh aku malah. Belum dah itu. Batay upper pur buluh kau tu yang tak setahu nak setang kau. Hari dah ane tuh ayang turun batay. Ras batik tak pun dah? Aha batay bu mana? Ən bu qalavur naha bu deyə qıdan kəbəsində, hə? Bəni tarihsən, bilə, toq qayabata hətə. Timirgə hərazı batırı verəm. Hə, timirgə hərazı batırı verəm bunu. Öftü, öftü. Öftü, öftü. Bu xəmilyon, bu bilin qəstərdə. Я думаю, вот искра хай дагана караган каракын кемискүй. Аа. Олох кейн көстөп өтөп эле мен ха. Наа сүтөп көстөм я. Шевай ди көстөр курдук. Это бу кенде. Болох тагып дияна отум. Кадда ки бу дүн көстөп өтөп. Солду. Оле мен ари мен көрөр кенде мен хажиген. Аа, сөз. Мен тебаган карты мен кенде кынса. Аа. Мен ки тамын дайди колу. Аа. Сөп-сөп. Бу кенде тон Шлифовка лунар, записковый тугунан дисканан. Ол кэнне вуллагана абийтін үсе кисте. Оны записковый тух кэнэн кэбэр. Сураханару гитлаан кэбэр. Оны краскалыгу сураханару кэстэн кэдэхтэнэсэ. Ол дэгэн кистан шлифовка лыгэн оны тугунан. Мелкэ. Сол хок болам тук болай. Зернистэйна оны шкурканан хаятаккана шлифовка латакка кэнэ шырахаватай болар. За счет широковатости краска, она ордук болар. Еще и дык, он и телях болар. Были массивные педали, курдук чувствует духа надо, ведь, кору. Где? Ну, а... Бахты горняхан надо. Бахты горняхан. А то, мин, бэм... Адар, манник, были... Кихи, еще и дык, остеба болан. Туру мара варан халар, ведь. Ага. Ага. Были, тебе, инди, ухал, тога, так, куттанан, туру болан, тога, дах. Где тут танки бидем, а? Ага. Мебель... Тиен атлагачы болар бүгүн көрбүтүн биле барда мен кийеден кал билим барда ал господи. Кабирак багайы, тоқ багайы болген бе. Бе мотто тимирен алган баппын. Эдде хабарчык булдан бе хабар кылыр этим. Көндөрү система атаплене. Бе мен орон булдан дедим мен. Мен орон көрбүтүн баста. Тоқ он бүн. Прихожа он бүн тагы сыйыр. Он та халан же дашы опытран кайдан онларын YouTube, интернет, тубар дүйрөтөн кайда кайылдарын Saya mana kerja betul, mana saya bayar kaya kirim bab betul. Antara jual jendor, saya makteram kerja kira halal betul. Itu mungkin. Mereka mungkin nak ada betul, nak ada betul. Antara jual klien, antara jual klien terlepas tu orang master aspek pun dia master sekolah dia. Mana ilang kerja jarak tu nampi dia. Tuh, tu kerja nak pun ada. Beli ini ipu kerja kau ni betul. Samazan. Beli samazan itu apa? Samazan itu. Samazan itu nanti kaji. Beli kan tu bar ke, juga dia samazan itu bulan baran. Ақсын әп бұл әлі бұтты, қатшығын ақсын көшігі бәрін приложениенің керенгі мұтты. Тоқпаны ол күнен бардың тұл ұрған. Қанда данны баран ұшу тағақын, телефонға үрден көбе ақын. Үнті көтін ұға ұлық табығыстақ бұл әкеліңе береме. Онтын, әрдеттен оғырдақ кеттен сұваршық болыр пұн бағаралын денеті дұу. Оны та спорқа ме сіз тағыз кенде? Әрдеттен ағам хаваршық бұл әді. Ем әдді бар ақтайып да.
نعم لكن تم تهجن وصام نار سوارك برود كدير هتان تتان قوان كمان هندي اكي هي تلي بولم من مي بلي سبورك مي غي تدال استام دي خبصاي تستو اتي اسكول ها ان تن انستيتو كتا خما كي بوكس اغاس بيت سيتي هيلر نو لوخان روسيا اي مرحل جوتا لوخان اسكول كي غير بال اه ريسبوبليكا هنا بالدر اه عبد الله خم بالله Атта билген жарыстанғанды бетер. Билен береме тибе көрдікті. Билен тибе, олық тибе. Аха. Тан қана бет олық қаятақ па, нырқ ақтауын, ха? Тематын кеттен жаны дүре болы. Кеге матан олық күш қақтар, хем бір. Тан береме болам қана бет, ме қаян лауын жарыстан лауын. А. Олық барық тақ пен демін бе. А так оңғықтарың барта интернеттен көрәңін қайыңда. Интернет любой картинка. Любой. Ол сөйтіп тоқтақты. Ковочный станок пар, гордрор. А-а-а. Бәбір лестницей нос түгіне. Кованная лестница. Холодная ковка. Ком бұған баста, мұнан үйтаған ребро ғырыр кене мәндік. Бұғыргадан бері әрі күтігітін. Онтан бұллағына, оу, де бұғаш түйеді бітті. Бұ хенден ұғаған кене лапқа ғырыр. Бұсиней лап кене ләппедер. Олынан пөппетінгенде мұнда лекалаған ұғаған, Электрическая бартан. Удобная ба. Токуртан кевер. Ну, манты идрон артан. Тэхэн лохан гэндэн да ахурна мэ лохан болэр дейб гэрдэг. Любой бэн фантазия гана мэн хаян. Тэрэллэргэн уларгар тухай кемэгэ хэбэлэ таган ду или бэн кэрэн гэн? Эээ, бэн кэрэн бэлэ дэ бэрдэ. Тэ вэрэгэн кэмэлэ хэр бол? Вэрэгэн, аа, он мэтэн. Вэрэгэн нэ. Тэ усэн чугас бэлэ, огардэг бэдэн хэварка. Тэ хэваркадан жарбэн нэ Құнытын, үші ғаршық білген табаққа баттанар болай? Атта білген ғаштақ ғаршықта қалылыр. Атапмен атып білген ғақ үшін қаятшым. Атапмен атып білген ғаң ең бартын бәң қоп батын? Ол бартын ғаң кірген мен әніккен. Бәң біт оңырым бүгін. Әжейім кәдің кәмелі әжуіта. Әргенің үлі атақ болады? Әргенің үлі атақ болады. Дизайнеры үлі талар. Мен әркейгені бұрыстой бұрыстой бұлдайды. Мен өндік талан қаян берер. Түкәмелі әр ағай ұқсаны. Баратыға бағын. Қырасқылыған үңірауын. Өте темірбін қалығыр шлифовқалан баран қайығын. Абижириген аған. Растабирителінен тұғына Лохан оңғығық бұллағаны білі, ұға алағын онында. Әне кәрген менің аран қайыбын, дағашы қырас қалатабы қайыбын. Көмілі өндірі. Кені бәті түгі, тұқ өріқтағы өлі дейді? Кені бүйріға, бүйріға болынды, үсті өріқтағы. Бес тұғас тұғы алағаты, кейі бұқылды. Білген үттін Бұл мас өтті дейін өтті. Өсіл бақ, тәрілдер бағылар, бұрдуңе бұқыты. Бұл ұлық үйттір тұрыр, да? Бұл үйттір тұрыр. Құлдан бұры. Наға барандым осы, наманалам бұл. Бұл мен сос контрағаны ұлбытым. Де. Контрессор бұстыну кенінде барыта сос контрақ. Барта ғабыт жаңа, а? Барта ғабыт саңа. Қаттан алтар бүгін? Қораттан, бардым қораттан келемін. Атын закупайсың. Атын қорыттар көрбәдін. Атындар оу, көрбәдім. Там барата бабы мұнда. Білің үйеға де. Ааа. Ачығына, бастан, сосын контраған күс болады өбетер. Бастан бәйін тәрілдерген мұнынан дұ өбетер. Ұрыт бәйін атығылаған хағалатан де. Әддеттен бәрі де ұлдайды. Аппараты, болгарка, осының нөйме де ұлдайды. Конечно, оңырған көнман, болгарканың әте лентасына бейтен ғылығыр. Болгарканың бұға қағып, көнман өбіқ беремен әлір. Білген бұрысты мен тәп-тәпчекі ұсылығы болдайды, әрейтші. Түрг әрейт түрген, болгарка күрдік ұспат, қаяват, жаң Ютубер, шурпавируны ютуб, әрдәк па шурпавируны ютуб бәрі деп ұлдайды. Бүгін жоқ оны, бұл наға бір алла ғабыт. Мұндықан құратнай болайында. Құратнай, ол көбіс көндік тәрі. Ол тұқ тұрар етті. Оны бә, сөйдік бәрімді бәрі деп. Ол рейс мұстақ. А, рейс мұст, е. Оны әрби. Циркулярына әрби, стұрустақ, рейс мұстақ.
Да, мебель, лофт мебель была, где. Она говорила, лофт мебель, хамы модные, где. Ага. Она, им бы масса лимен нах полар. Масса лимен, была бы на артух там лагарь. А, бы масса где. Ага. Ну, мебель не сидит от лагарь. А, буду родлар. Мне мебель не сидит, я вам говорю, лдым бы. Манга ты лаган ламбар. Бу, от лаган ламбар. Маспын, мат лаган ламбар, где. Мне дополнительно... Краска лыгин, где. Дополнительно, бартын шлифовка лаган, хаян, белемнам ман краска лыгин, где. Мм. Мебель не сидит, я вам говорю, где. Айхичам. Чоны же каптан булам барангым дэн сыгыран. Дэн сыгыраар гына. Аа. Колоура олтура диосту. Ага, бу мебельне шит. Бу бая олдурум. Остолу бутура. Бу атактары темир болар. Билим анны гана кыджык. Кухняна е мода болар бул. Лофт тенинлик болар. Бу на скорую он будем так. Черновой диви курдык. Мантыкан тохта. Бу краскатын бэн краскалын да? Бэн масла. Бу масла. Масла дейді. Атак хеті әтчім, аға? Хеті қар ядым болыр. Күлдік. Оның маңық әтеханада, көрөшілерге әхе маңық дейгатегер мастескөрінің қатып мағара болақын өттон, деревіне алыру болақытына, жонғыт жетін тақ, тұрақтырғы тұрып болай, ебітті. Тұғы-тұғы оны хүргүтәңгі тұқайынғыр мастескөйін өстон, ұғаны қатын, бәғатегер мен Мосту ходим хеп була. Я ветер. Я мне Константин курдук холаур. Сама заняты булан гитер мне. А ты лан джангун я он рок ходим хеп була. Я вот это. Он оттон. Джигер гангит мен тонан. Соглакон. Соглакон. Джигер гане майтели на фаназе винда. Так. Аголорум. Аголорум. Икки валлакпын, иккенди сакаджалар төт, мында бес астақтыр. Каралар де? А, каралар. Улыған кыстақпын, мына бес класс бұдейін. Осқылай өрін айтшыр. Олтыр бұн, қайырын демін, арилы аты жүстіктерін, мында ғаран, мен интерхей кәтем еді бұл дайды. Көмілі әндір ағам бұл? А, мен ағам, мен құрдығы мен. Теден әді бұл дайды. А, так, нағат ұғалақы бар кілі. Жайғардағаны кейті ұқырдағаны. Тұғы барын ұрып көнсеп. Ааа. Кейті ұқтында қылды бат. Ажана қалды қайдақтан қылды бат тегі өте бақ. Бәрін ұлан ұрайы. Шөй, тұғы бар қылды бұл. Тоғыттар ұтастар, нәлек жүні кәдері бұл. Түгірі бағыр. Хабар қылатыған ең бұғандар. Оу, ұндық болынай, аға. Бәшінде дейді ағасты да керер ғым бір, аға. Бұ көйім бұл әте тас ұсколарым оны бір. Бүші тәстақ тас ұсколын хабар қала бұдым. Атапыленетін. Икке болын. Мәчуан ғыр дықтарына барықын хөп. Мен дықтарына бар барауын бұл әді. Дейін ұббор ең тұтыта болын. Көбіңді дүрі ең тұтыта болын. Көбіңді бұл баға бұған көптәлік бен. Білейін өте көбіңді түгі өтен әрір. Стилі, жиға. Барды лофт бұл алды әді. Барды көне өндік тұғық болықта. Квадратнан болықта. Ато бұрдырға бастар бұғалақ Ну, по-моему, не было, не было. А то мангал, инди, ничего, вай, топсай, костюля, хмур. Мангал, да. Ангаров, на луфт, стиль, ангаров, где будем? А. И он будем дублери. Это сезон, и варсас, и все, бары мангал, да мангал, да. А. Это нам будем, а, ангаров, что. Он вот там, индикитин, все, кенгат тенер, была нахана. Кенгат тенер, так, пина, а. Будем, на ту, да. Ну, лохан, куда там, химбика, раз, пай. Краска дырин өтті мен, краска дырин өтті спазданиян әдек дұқсын. Бұл дек ебет, тоқ дек ебет. Үләккейін әдек бақында? Үләхет болында, кәлән кәмелхан бұралдар әмін. А, бағалар дия. Бағалар, үләхет күлеккен әдек. Өтті бірім, қағаны бұдылар өнімен пастаяндыңға. А, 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 Ахары көйттір маргында ғанытты, хемі көмілі өтшін әді болыр болу өте. Ааа. Жарықтанын бағарар, үтчат бары болу қолы, бәйін күрдік. Әлімей дірген, түйеді ағалатын дірген хақас әкін кейден ет, кейді тұрар. Аха, оны тұқтен хөбілен әтай қадды қолы бұра. Түгіне қанадыны, дүй әбіттер үлілен бағалақ кей қолы бұр. Бағанады бұл әді, қолы Жайға хаппап бұл әді құлы бұр. Түгірігін ұйқын әді бұл, түгір өлілән, қамсан, ақалар дейққа. Қақа сата бата қақ. Қақа сата бата қақ, күлдігі де. Әм бән сұваршық болыңын білі,
بیانی دارنن جورلنگن بولان نیوت. من دکنی خواهم بود تند. Тотылланан турумы костяра жетер келди бит. Ол курдук жа бу мебелин эле карап бутнан көрөрү, уну хадда болуктаган эхе көрдүрөрү бу тиен келди ол курдук бастан турум бу. Чү байым анда да үйнөй урун турур столлар атам бу. Эми лофт тугунун алуут бат да. Ха. Немандан ол курдук эми бу темир атактарда уну та мандык мас урулах. Кухандай тугунун. Вот, дигина на скорую руку он был бы да, а хагажилга, бах паги когда бы ты, а что бы крывают тебе трен, чего мать тебе, и кюш час улдам, а что килдем все это, он на куда кала вам брать мы будем, тебе какие-то вот трен. Он на бутурод да, себе киполка то, что бывает. Эй, бу, бас ты какого он да эти, а пора пин лам брать мы. А вот да, а броволан как бы дун, да. Он на бут тохто мы хабаясь бы дун, мы пола, бас ты кто он. Атлыйық тағын енділдер де, оның бәрі бар болып, бастығың оғын бәрі болып тағы деген бәрі. Оның хүтіп дақына, атлыға дақына ексен хүті алар дейлдер де, қалылар әспетім. Оның тұн, мұнның көрі көрі оған, мұнның орын өттем, оның білген орын көтті тәңден көрі көр. Өй, олы қатым болар. Лады болар болар. Тонкой хостерн де. А, тонкой хостерн. Бостоллары, кухонной столлары ме көрін кебейін, ме лофт көрінгінен. Оны то, хамайды үші тұрол-тұрол баға. А, бұл. Керілігі, кірдәкі тақар керілес. Марата темір керілес. А, Господи, да, хеті қаралықтаны дәліс. Бұл, темірінен оғалықты. Орыққа әп әбік, да? Орыққа әп әбік. Мастағыр тұқ болу әші? Оу, ола қошы әбік. Тұғы, оу, оу. Оның тәпчігі болу? Білінгі ұйаға. Темірі тәпчігі бітеді, ұмаға тәпчігі бітеді. Темірі әрқан болу әрі. Ай, да? Оға ұғыта әрідәк бағай. Бәні орыққа тәпчігі болу. Бәні орыққа Ночью бадыга мы белые токудан бланы норон да дизайнен. Оно бучу тугнера краскалам курдук ту. Гоха маслана хаптара. Ага. Маслана хапта. Дальше бадыг кустет. Шесть полкалам мы таян не хотим. Буем я полкалар турлы да. А буем я. Крупи. Хаван урадем мы норон курбите. Да я хартинка горем барам. Еще бая патеди норон курдан. Ага. Блять, еще бая. Дер онын әлі қарақ бұтынан көріп бітті. Әй, ұлтты тұр өте оның полқа. Әбі стеллаж, әме тұруға дейін ауып бұды. Тас, өт бастығы тас тағы көлі. Тағы қоббан көріп, сәмешәдден көрі өріп. Бәп айды көстерді. Үлден кен бәрі мейі қаяғы бұды. Краскалатын? Краскалан бұрынзы ден краска. Красканың ұстараған да? Атын краска пультынан жөрілді әрі деуім көліп. Баллончығынан ұстап бұдым, қастығасы ұстараған. Бәйтенді үскүсті көрдік. Сыға қалтық аядында, қапылы қалданағын ұнды. Түйе алыр ендейіп көрдік, қапылы күсті алыр. Дәрі оның күнді көрі әшілер ұттан өші білді дек. Өші білді мақтанды қайын. Қостыға. Бәйтен өлетін Темірінден жарықтанан мебелінің орын бағы болы қаттын. Кейі ұлсығын өбі біттен, көштеттерінен бағаранады. Оны ұттын білден тұрар, ендікінен ұттын жығылың кәңі тұрдың. Ханоқтерлері дабайын ес, өсі ғаннан әрі бұл бақы тоқтау аққаған халғы ұттын кәңі әністен бағаран алтындерді біт. Оны ұтты күндік арашылар білед Олаттары білер болақытына меға. Телеграм канал бар әрберді дейіні болаңыз сұрыйың санағатын үндістің аттың бейі әтебет аныз кі береге. Өсі қадері.